Atu evita asidente tráfiku, Diresaun Transporte Terrestre no Komunikasaun, DRTT, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, halo ona reabilitasaun ba sinál tránzitu sira hahú husi fronteira Sakato to'o ponte Noefefan no kontinua to'o terminál Tono, pertense ba sub-rejiaun Pante Makasar. Xefe Departamentu DRTT Oekusi, Domingos de Almeida, informa reabilitasaun sinál tránzitu hirak ne'e ho objetivu atu fasilita transporte públiku sira hodi evita asidente tráfiku. Ami husi Diresaun Rejionál de Transporte e Comunicações atu tau matan atu troka. Troka no mós monta sinais ne'ebé ke vale mós ne'ebé, dalan ne'ebé ke perigozu, ami mós bele tau. Lokasi ne'ebé ita atu monta, husi Sakato fronteira, depois to'o Noefefan i to'o Tono, área vila laran. Ema barak mak la di'ak, ne'e obrigasaun ka responsabilidade diresaun ida-ne'e. Ne'e hakarak ka lakohi ita tau tanba nafatin ita troka atu fó hanoin ba motorista sira ka maluk sira ne'ebé kondutór, ka motór ne'ebé lori motór, kareta, atu hatene tuir la'o sinais ne'ebé bele evita asidente. Hieronymus Keibo, nu'udar motorista, agradese ba ekipa DRTT tanba ho reabilitasaun sinál tránzitu hirak ne'e bele fasilita transporte sira movimentasaun iha dalan públiku sira. Ba DNTT sira monta sinais ne'e atu importante liu, tanba ita atu labele akontese xoke malu, saida buat ne'e importante liu mak sira balun hanesan la tuir ida sinais sira-ne'e. Sira tanba sinais ne'e la iha, entaun sira bele korta de'it, tama de'it. Entretantu, fornesimentu materiál sinais tránzitu hirak ne'e mai husi empreza João Bosco Unipessoal LDA, ho valór kontratu 40.000 resin, verba ne'e Autoridade RAEOA aloka husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian.